Дару команда гел беренсе булырга килә. Шуның өчен быйсла көн һәйин иң беренсе булып алып барылган сәлам тапшырыгын күрәтергә булдык. Хайырлы иртә, кадерле тамашачылар, мен Наил Юнусов. Бүген 27 февраль мусулман календаре буенча Әл-Ахнул айының 12 көне. Шул уяттылар бит, Шул, һәм нимә? Бүген безнең тапшыруда Урал Каримов, Касан шаяртырга өйрәнә. Шуннан, Гафури районда бик яваплы тавык башын өҙгәндән һуң да 2 күкәй һалды. Шуннан, без беләсәкбез, ни өсөн Ауырғазы районда газлары шул тиклем авыр. Шуннан, безгә хәзер килә 50 ел буе кондуктор булып эшләгән Аксабир Харанов! Аксабир Харанов, кайда һез? Хаумагыз, билетыгыз бармы? Юкмы, ярай яту. Так, торабыз, киләһә сыйныфка һеҙҙеке. Хаммагыз, Аксабир Харанов. Минән һеҙгә бер генә һорау. Ниндәй һорау булыр икән? Ни өсөн һеҙ шул һөнәрҙе һайланыгыҙ? Ни өсөн тиһегеҙме? Сөнки ысынын әйткәндә, минең менә атайым $1 бир, Ҡыйбат Билетов. Бик билдәле кондуктор булган. Мин үҙем дә менә ғүмерем буйы ғүмеремде трамвайда үткәрдем инде. Хатта туйым да шунда булды. Һай! Иртәнсәктәй торып, бик ҡыҙыҡ интервьюға эләккәнмен икән. Беҙгә тура эфирға шылтырату. Әйҙәгеҙ, һөйләгеҙ һеҙ тура эфирҙа. Ау. Тыңлайым. Алло, атай! Ишетам. Һиңә барыбер таң тишегемнән берәү дә ҡарамай. Миңә сәлам әйт әле. Улым, һиңә сәлам. Шунан? Мин китәм буламы? Аты мине тышта трамвайым көтөп тора. Миңә китер кәрәк. Мөмкинме? Ярар инде, әйҙәгеҙ. Ярай, һау булығыҙ. Беҙҙә реклама. Сәлам тапшырыуының генераль спонсоры Черниковка гопниктары. Черниковка гопниктары под крылом сильной компании. Ой, ҡыҙыҡ түгел. Һәр йоҡлап китәм шикелле. Әйҙәгеҙ, физкульт минутка. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Оператор, урыныңа тор, нимәмді келдің? Мен аңламайым. Йоқ, қарағыд әлі, мен мына Наил Юнусов, хәҙер залда ултыра. Ямил Ишмөхәмәтов. Хандар заманында булды сәлам тапшырыуының алып барыусыһы. Шуның өсөн Ямил ағай, һин йән сора, мин йән сора, икебеҙ бис сора. Әйҙә, сыҡ сәхнәгә. Әйҙә, сыҡ. Мин үҫтәргән, һин әҙ генә үҫеп етмәгәнең. Әйҙә. Сыҡ. Сыҡмайыңмы? Ярар. Нимә? Бер тапҡыр килгәйнем инде. Шул. Мына күрҙегеҙме, Нәктәр нинди кимәлгә етте. Беҙ хатта ярым финалда ла стемды йондоҙлар менән үткәрәбеҙ. Күрҙегеҙме?
Шулай итеп, Нүктәру КВН командаһы сыгышын тамамланы. Рәхмәт.